Pokhara, a piece of heaven, lies in the western part of Nepal. It is the capital city of Gandaki province. Pokhara is the center of attraction for several reasons. Among them, natural beauty is the first one. Pokhara has been the hub of education as well. There are many colleges run by the government, publics of the community, and private sectors. Among them, Kanya campus is the only one campus of this region devoted to quality education to girls. It lies close to the heart of Pokhara Mahendrapur. To the east, there is Manipal Teaching Hospital at the left of Kahudada. To the west, there is the dense residential area of Nadipur. Likewise, to the north, there is Bogar Pokhara, and the beautiful Annapurna range of Himalaya looks shining and welcoming all. Kanya campus is easily accessible from any part of Pokhara. Surendra Bahadur Bhariju, the retired professor of TU, was the founding chief of this campus. He recalls the moment of inception as 2048 साल मङ्सिर 22 गतेदेखि स्थापना भएको यस क्याम्पस पश्चिमाञ्चल क्षेत्रको पहिलो कन्या क्याम्पस हो। महिला शिक्षामा कटिबद्ध र नारीहरूलाई स्तरीय उच्च शिक्षा दिएर आत्मनिर्भर बनाउने र उनीहरूलाई सक्षम बनाउने र उच्च शिक्षा र सिपले युक्त बनाउने अठोट लिएको हो। त्यतिखेर शिक्षाविदहरू, समाजसेवीहरू र अभिभावकहरूले अठोट लिएको कारणले गर्दाखेरि यो क्याम्पस सुरुमा कन्या माविको कक्षा कोठा भवनमा बिहानमा यो कन्या क्याम्पसका कक्षाहरू सञ्चालन गरियो। सुरुका दिनहरूमा आइए र आइकम को कक्षाहरूमा 56 जना विद्यार्थीहरू भर्ना लिएर सञ्चालन गरेका थियौँ। 10 संस्थापक शिक्षकहरू जो त्रिभुवन विश्वविद्यालयका थाई शिक्षक थिइन्, उहाँहरूले कन्या क्याम्पसको आम्दानी नभए पनि हामीहरूले कक्षा सञ्चालन गर्छौँ भन्ने कबुलियत गरे अनुसार यो क्याम्पस स्थापना गर्नमा उहाँहरूको एउटा ठुलो ऐतिहासिक योगदान रहेको कुरो म निवेदन। यस क्षेत्रका महिलाहरू जो उच्च शिक्षाबाट चाहिँ वञ्चित छन्, उनीहरूलाई पनि उदारपूर्वक शैक्षिक छात्रवृत्ति दिएर उच्च शिक्षाको पहुँच उपलब्ध गराएको कुरो म निवेदन गर्न चाहन्छु। Mr. Yogendra Pradhan, banker, industrialist, and a social worker, as a chair of CMC, is guiding the campus actively to the path of success. कन्या क्याम्पस यो पश्चिमाञ्चलको नारी शिक्षामा समर्पित पहिलो क्याम्पस हो र मर्यादित शैक्षिक वातावरणमा कन्या शिक्षा हाम्रो लक्ष्य रहेको छ र हामी यसै नाराको सेरोफेरोमा हाम्रा सम्पूर्ण कार्यक्रमहरूलाई पस्किरहेका छौँ र यसको व्यवस्थापन समितिमा अभिभावक, सङ्घ संस्था र कन्या स्कुल जसको हातमा यो क्याम्पस ठडिएको छ उहाँहरू हुनुहुन्छ। हामीले नारी शिक्षालाई प्राथमिकता दिनको लागि छात्रवृत्तिको अक्षय कोष पनि स्थापना गरेका छौँ। करिबन 1 करोड रुपियाँ हाम्रो छात्रवृत्ति अक्षय कोषबाट रहेकोले यसको प्रतिफलबाट वार्षिक 15 लाख रुपियाँ को छात्रवृत्ति हामीले वितरण गर्ने गरेका छौँ। अनुसन्धात्मक लेखहरू र अनुसन्धानको लागि प्राध्यापक वर्गहरूलाई उत्प्रेरणा जगाउने किसिमको कार्यक्रमहरू, सैद्धान्तिक शिक्षा भन्दा व्यावहारिक शिक्षा महत्त्वपूर्ण भएको हुनाले सेमिनार तालिमहरूबाट नानीहरूलाई हामीले अतिरिक्त कक्षाहरू पनि लिने गरेका छौँ र सूचना र प्रविधिको यस युगमा हामीले प्रविधि मैत्री बनाउन सकेनौँ भने हाम्रो लक्ष्य प्राप्ति गर्न नसक्ने हाम्रो ठम्याइरहेको हुनाले युक्त शिक्षाको लागि हामीले प्रयास गरिरहेका छौँ। यस कन्या क्याम्पसमा भौतिक पूर्वाधारहरू पठन पाठनको लागि मैत्री होस् भन्ने हेतुले भौतिक पूर्वाधारहरू निकै कार्यहरू भइसकेको छ र बाँकी केही कार्यहरू पनि हामीले सञ्चालन निरन्तरता दिइरहेका छौँ। यसरी हामी कन्या क्याम्पसको उत्थानको लागि यस व्यवस्थापन समिति जहिले पनि हरदम तयार रहेको कुरा म निवेदन गर्न चाहन्छु। Suresh Manandhar, a young, energetic, dynamic,
academician is driving the institution to the destination as a campus chief. Kanna campus is a girls' campus. It is community-based non-profit organization. The vision of this campus is developing the institution as center of excellence to produce skilled, qualitative human resources and empowering women through quality education by using modern teaching pedagogy and research techniques. Kanna campus targets to empower women through quality education to generate self-dependent and skilled human resources that significantly contribute to the progress of society and the nation. There are 42 teaching staffs. Out of them, 10 staffs are female. Among them, 21 staffs are full-timer. There are 13 non-teaching staffs where 8 staffs are female. The salient feature of this campus are there is 5-story building, well-furnished classrooms, separate management committee for +2 and university program, separate library for +2 and university program with e-library, computer lab, auditorium hall, girls hostel with 40 student capacity, canteen, EMS system, technology-friendly classrooms, provision of purified drinking waters, 24 hours supervision by CC camera, internet facility, etc. For the better management, there are different committees and cells are formed in the campus like research management committee, exam committee, extracurricular activity committee, scholarship selection committee, student counseling and support cell, publicity cell, employment and coordination cell, etc. We prefer to provide quality than quantity. Kanna campus is reputed in this region for providing education for girls at a nominal fee. Kanna campus is success to achieve Nepal top result from community level campus in bachelor level, MBS level top in Gandaki province. We feel proud of our students having prominent position in different organizations. Mr. Chitra Bahadur Shrestha, a man of vision, committed for the development of campus, is the assistant campus chief. Kanna campus Pokhara conduct 5 different programs: BBS, BA, B.Ed, BIM and MBS. At present, enrollment of students are 410. We have 7 different departments in the campus. Kanna campus has managed a separate examination section for well management of examination. We are carrying out various responsibilities of both internal and external examination. Besides this, we also provide information of external examination to teachers and students. Kanna campus Pokhara is also concerned about ex-students as well as present students for job placement, for which employment coordination cell is created. The cell focuses on internship, job training for jobs in the banks, cooperatives, schools and trading houses. Remedy classes are conducted as per recommendation of teachers and departments. We also provide soft skill training courses. We conduct sport meet in anniversary day of the campus. We also conduct social service in the community. Mr. Chitra Bahadur Chetri, the chair of Teachers Association, Kanna campus Pokhara, is playing the role of bridge between administration and teachers. As a chairman of Kanna Campus Teacher Association, we are committed to support the administration and the management committee of the campus. As a coordinator of SSR preparation committee, fully support to preparation the report of the institution, and we, the teaching faculties, are especially committed to provide quality education and the overall development of the campus. Administration section of the campus. छात्राहरू आउँदाखेरि भर्ना हुन आउने छात्राहरूको भर्ना फारम वितरण हुन्छ। भर्ना फारम वितरण गरिसकेपछि भर्ना हुन चाहिने नानीहरू भर्ना हुन आउँछन्। भर्ना भइसकेका नानीहरूलाई विद्यार्थी परिचय पत्रको पनि क्याम्पसबाटै व्यवस्था गरिएको हुन्छ। नानीहरूसँग फोटो लिएर हामी विद्यार्थी परिचय पत्र दिन्छौँ। भर्ना भइसकेका विद्यार्थीहरूलाई ट्युको निर्देशन अनुसार रजिस्ट्रेसन फर्म भराइन्छ।
टियुको रजिस्ट्रेसन फर्म भरिसकेका विद्यार्थीहरूको परीक्षा फारम पनि भराइन्छ र परीक्षा दिने योग्य हुन्छन्। हाम्रो यस शाखामा चिठीपत्र बाहिरबाट आएको चिठीपत्रहरू दर्ता पनि गरिन्छ भने यहाँबाट बाहिर जाने चिठीहरू चलानी पनि गरिन्छ। अहिले हामीले यो विद्यार्थीका अभिलेख सफ्टवेयरमा राख्ने व्यवस्था गरेका छौँ। Education Management Information System EMIS section of the campus. EMIS, Education Management Information System of the campus, provides detailed information to the students as well as parents and the concerned authority, particularly has the network with the library, likewise administration, students, detailed information, likewise account section of the campus, and we keep record of everything systematically, and whoever wants to get information about the campus can contact here. Account section of the campus. कन्या क्याम्पस पोखरामा अध्ययन गर्ने सम्पूर्ण छात्रहरूबाट प्राप्त हुने शुल्क रकम बिलिङ शाखाबाट कम्प्युटर बिलिङबाट लिने गरेको छ। यसको साथै अन्य अनुदान सहयोग प्राप्त हुने सहयोग रकम आम्दानी बाँधी यहाँबाट इन्ट्री गर्ने गरेको छ। क्याम्पसमा हुने सम्पूर्ण खर्च तलबदेखि लिएर अन्य सम्पूर्ण खर्चहरूको बिल भरपाई अनुसार भाउचर उठाई भुक्तानी दिने गरेको छ। यी सम्पूर्ण कार्यहरू कम्प्युटर सफ्टवेयरमा राख्ने गरिएको छ। क्याम्पसको भौतिक सम्पत्तिको विवरण राख्ने, स्टक लेजर राख्ने गरिएको छ। आय व्यय विवरणको अडिट गराई अडिट रिपोर्ट पनि निकाली क्याम्पस सञ्चालक समितिमा पेश गर्ने गरिएको छ। Library section of the campus. हामी कहाँ 13,256 वटा बुक सङ्ख्या रहेको छ। हालमा चाहिँ हामीले +2 र टियु अन्तर्गतको सेक्सनहरू छुट्याएका छौँ, जसमा चाहिँ +2 अन्तर्गत 5,990 रहेको छ भने टियु अन्तर्गत 6,945 वटा बुक टियु अन्तर्गत रहेका छन्। रेफरेन्स बुकमा 1586 वटा हाम्रो रेफरेन्स बुकहरू रहेको छ भने थेसिसहरू 145 वटा थेसिसहरू, रिपोर्ट राइटिङहरू 500 अन्दाजीमा 500 रहेका छन् भने हामीलाई 305 वटा हाम्रा एक्स्ट्रा बुकहरू रहेका छन्। सुरुमा एक्सेक्सन रजिस्टरबाट कार्य गरिएको थियो भने हाल आएर हामीले लाइब्रेरी म्यानेजमेन्ट सिस्टमको सुरुवात गरेका छौँ। यी सम्पूर्ण कार्यहरू कम्प्युटरबाट गर्छौँ। इन्टरनेटको आवश्यकतालाई महसुस गरेर हामीले चाहिँ ई लाइब्रेरीको व्यवस्था गरेका छौँ। Bachelor in Information Management BIM is a semester-based program of attraction under management stream. It is a practical course to generate IT specialists having managerial skill to serve in the bank and to be a software developer. It is facilitated by dynamic faculties of this region. Parents Committee is active in Kanya campus. They are interested to establish fund in the name of Parents Committee. मैले बेला बेलामा प्यारेन्ट्स मिटिङहरू गराएर चाहिँ गार्जियनहरुसँग राय सल्लाह उहाँहरुको चाहिँ विद्यार्थीहरुको चाहिँ के छ चाहिँ कमी कमजोरीहरु के कलेजसँग गुनासोहरु सबै सोधेर हामीले बेला बेलामा माइन्डहरु तयार पारिरहेका हुन्छौं। त्यसमा चाहिँ हाम्रो पोजिटिभ रेस्पोन्स सबै गार्जियनहरुबाट चाहिरहेको छ। हजुरहरुलाई पनि यस कलेजमा चाहिँ आफ्नो नानीहरुलाई ढुक्क भएर पठाउनु हुन्न भन्न म विनम्र आग्रह गर्दछु। Extracurricular activities are essential for all-round development of students. Since such activities are organized almost every week, students have attraction towards it. They are taken to the picnic. There is restroom, changing room for girls with the facility of first aid kits. In case they needed rest, they can relax there for some time. There are sufficient washrooms with the provision of sanitary pad free of cost. There is boys' toilet as well. KCP is the center of different final exams of TU. Likewise, Public Service Commission, government banks also choose Kanya campus for center. So, it has the provision of spacious washroom for boys. Kanya campus Pokhara has focused on research activities. 2074 सालमा आरएमसी गठन भइसकेपछि कन्या क्याम्पसमा अनुसन्धानात्मक गतिविधि हामीले बढाउँदै आएका छौं। पियर रिभ्युड जर्नल 2 वटा जर्नल हामीले यस बीचमा प्रकाशित गरिसकेका छौं। एउटा अभिमुखीकरण गोष्ठी पनि हामीले यस सन्दर्भमा
सम्पन्न गरिसकेका छौँ, जसमा कन्या क्याम्पसमा प्राध्यापनरत साथीहरूलाई अनुसन्धानात्मक कार्यमा अभिप्रेरणा मिलोस् भन्ने अभिप्रायले गोष्ठी सम्पन्न गरिसकेका छौँ र वर्षका 2वटा जर्नल रिसर्च जर्नल चाहिँ हामीले निकाल्ने हाम्रो एउटा कार्ययोजना छ र त्यसलाई हामीले अगाडि बढाउनेछौँ। सँगसँगै हाम्रो लघु अनुसन्धान अथवा मिनी रिसर्च प्रोजेक्ट पनि हाम्रो अगाडि बढिराखेको छ। There is good relation between Kanya campus and the local government. पोखरा महानगरपालिका वडा नम्बर 3 स्थित कन्या क्याम्पस 2048 सालदेखि जुन स्थापित भएर कन्याहरूको लागि एउटा मर्यादित व्यवस्थापन सुरक्षित रूपले जुन किसिमले अध्यापन गरी आइराख्नु भएको छ, कन्या क्याम्पस हाम्रो महानगरपालिका या हाम्रो वडाकै गहनाको रूपमा मात्र नभई तत्कालीन अवस्थामा पश्चिमाञ्चल अहिले गण्डकी प्रदेश र नेपालकै एउटा गहनाको रूपमा हामीले लिएका छौँ। यसको लागि क्याम्पस परिवारलाई हार्दिक धन्यवाद दिन चाहन्छु। Kanya campus fulfills social responsibility to sister organization. Mr. Prem Bahadur Budathoki, the headmaster of Kanya Secondary School. These two institutions, Sri Kanya Secondary School and Kanya Campus Pokhara, lie in the same premises. These two institutions have a motto of promoting and educating girls from primary education to higher educations. The campus and the school have a good relationship with each other. The campus supports the school for providing a scholarship for poor and genius students. Kanya campus has a cozy hostel for the students having the capacity of 25 students. It is the building constructed by Japanese embassy. कन्या क्याम्पस पोखराको लागि मात्र नभइकन सम्पूर्ण क्षेत्रहरूको छात्राको लागि एउटा शैक्षिक गन्तव्य बन्दै गइरहेको छ। नानीहरूले यहाँ आएर बस्नु भएपछि सम्पूर्ण तवरले चाहिँ आफ्नो परिवारसँगै बसेको अनुभूति गर्न सक्नुहुनेछ। पारिवारिक वातावरण हामीले यहाँ उहाँहरूलाई उपलब्ध गराउँछौँ। साथै शान्त र पढ्नको लागि एकदमै उपयुक्त वातावरण पनि यहाँ रहेको छ र सम्पूर्ण किसिमको खाना लगायत यहाँ बस्नको लागि पनि सफा सुविधा र आरामदायी व्यवस्था हामीले चाहिँ उहाँहरूलाई गरेका छौँ। म यहाँ यो होस्टेलमा बस्न लागेको करिब 1 वर्ष जति भयो होला। यो होस्टेलको वातावरण एकदम ठीक छ। The alumni of Kanya campus are committed to run various activities in campus. आजभन्दा 28 वर्ष अगाडि यस कलेजमा आफूलाई पढ्न पाउँदा र आजको दिनमा पनि धेरै सक्षम महिलाहरू उत्पादन गर्न सफल यस कलेजमा चाहिँ नि यहाँहरूले पनि आफ्नो छोरी बुहारीहरूलाई चाहिँ नि पढाएर अझ यहाँ शिक्षा क्षेत्रमा ठुलो योगदान दिन अनि दिलाउन सक्नुहुन्छ भन्ने कुरा चाहिँ म यहाँलाई अवगत गराउन चाहन्छु। Students Welfare Committee is very active to play a role of bridge between administration and students. सम्पूर्ण छात्रहरूको हक हितका लागि कार्य गर्दछ। क्याम्पसमा मात्र नभई समाजमा रहेका समाजलाई आवश्यक अनुसार विभिन्न कार्यक्रमहरू पनि आयोजना गर्दै आएका छौँ। यस क्याम्पसमा कुनै पनि राजनीतिक पार्टीका आधारमा संस्थाहरू खोलिएको छैन। यस संस्थाले केवल महिलाहरूको लागि एकदम महत्त्वपूर्ण शिक्षा प्राप्त गर्ने क्याम्पसको रूपमा हामीले लिन सकिन्छ।